kiambo tekie no kangwa Kongo dia ntotela awe ikaka lo to maleka to masika muna mpeko wa kuya to maleka ye to masika na lembo wa mfunzangu mbani sino lwalo mingo ya mbote kwa ito onso no imakandamento tutondele dia kamfunzambi na kutulwa kisa dia komulumbu kya wono leka sika tambo kwa nikaka idina vo tutondele kaka fumo muna kutulwa kisa dia ka mulumbu kya wono to manisa dia ka lumingo lwa wono ngezi dimpasivo ya moke na ye yempangizamiza wana makala bana begwandanga ekento yao bana bebundanga ekento yao onkento ke muntu agwandako onkento nge unayandi onkento kugutila ngowana onkento ku vaisilanga emenga pasivonge wabokelwa papa wabokelwa tata onkento ndo ayuna luzito kafanukini lelo ampe kafanukini kalenta gwandwa ngako kadi onkento una ndambu yanito wako mpati yako wau ongeye kulenda ngavovela mnanu wako ongeye vonkento wako diambi kavangi didina kuyangalele diauko kulenda ngavovela mnanu wako ngefite gwanda kako wankitula kwa kunga nsako kwa madezo bunda ngeokubanjikila ngavo diambo tovanga ngeokubanjikila nga impile yaina wa utasikidisa onkento wako kyongolo nkatu kento ya yingi gwandwanga benaka kamunanjo zeno kesako vo yinjola kaka bavuandi dio vavana ngatu wana kwa ukaka bavuandi dio vavana bikaka kaya vuanda wana bakola fioti wana vo bakolele kaka muno vaiko kalanga ite kwalo yamnaki gwandwa ke gwandwanga kento ya yingi ya kumakala yengindu zambi munantima miao munakumakia gwandwanga yugwandwanga tudi oyeno akitata lugwanda ngekento yen ludi tulantete bana fulu ya waneno ngeye wawu kituka seimwana osako wawu monango sako ngwaku kaka kebunda ngantaunza onso no sako kelena ngavovela mnanu wako ongwaku ikebunda ngekebunda ngantaunza onso no awei omona munanti mako mpasi divanganga idina vo wane nompe kina vo bakinu ntete bakete kebelenda vanga dia mvimba wokancho mbazi vo bakito kidivo matoko mbazi dio monange masemanka ko wana baba wanditi jam danki entite sazina lwa wandilanga ongwawu bakala mona mpasi mpedia dia bavanga kanchikina vo bakete bakala waunu kya bakitu kisemato ko yenduba ngongese wavanga kakediambu jaketo mwana okuvana mvuto zinazambi omwana taunzanka kuto simbi dimunani to diamdanki omambo wavanga ngakuna kwangwao imau mabaki tulempile ya inaidina vuyena kitata keluwani ngikwa kento onwa waungita vovela ke wavanga makaka komukuma kya dia yo mama kakangatu idia vangilwa mpempasi voto hamoke nenanga koncho diambo kani kutu yowana ke gwanda kwa ingi kumoke na kwa ingi idina vo intango ngizidizao keluwani ngakento ko luilo kadieto kento ketuzesaka nako lukutu wandanga vo kuba wandanga yeno lugwanda ngekento utabanza kakavo gwanda kwa mekaka ingwende sikidisangita kunsikidisa ke mwana ketedi akakongudia mvimbo utakugutilo wana mbazi muna mpase zo kumvanga yani ngindu kala kekalanga za munantimani lumbuke singa kuvane mvuto papa boso bwa makale boso bwamo mbazi ogwaka kavo tata diadino yelele imbevu ya sono tato AVC diamda ke mvuto nkento kamvene kalendele zo ko buido makale dinavo
luto masala yoyo